Jones ar tafliad. Methu cyrraedd. Cyd chwaraewr. Llandudno'n dianc. Penniad da gan Young. Y flic gan Melvin. Dyma John Owen aros am gefnogaeth. Yn mynd ar ben ei hunan efallai. Yn clymanu ergyd arbennig o dda! Gwych gan John Owen. Ymdrech unigol. Yn aros, yn oedi. Yn disgwyl fod rhyw symudiad o'i flanau. Ac yn penderfynu mynd ar ben ei hunan. Cawr o flaenwr yn dathlu am y pedwerydd gwaith y tymor hyn am Aberystwyth ar y blaen o fewn 5 munud. Baines. Cyrraedd o e-bus yn ystod yr ffinest osglwyddo. Mae'r bêl hyn di sboncio'n garedig iawn i Parry. Parry mas at Hart ar ergyd. Tackle drom ar Parry a mae hwnna'n gicwr smotyn. Neb yng nghrysau Aberystwyth yn cwyno. Walcott ar tackle drom. Wedi gam amseru'n llwyr. Sam Hart. Un o gynchwaraewyr Nef Powell reolwr Aberystwyth. O, yn methu. Ac am fethiant, methu taro'r targed. Doedd dim eisiau mylyc bryderu am eiliad. Walcott ar peniad. Hughes yn codi hon. Trwy gosod i Joel i'r pedwar cefen yna. Ashley Young yn fywiog. Mae wedi colli'r meddiant. Williams yn ei tharo'i nôl at Hughes sy'n trio sgubo honna i'r gôl. Melvin ymlaen. Wyth da gan Owen. Mae'r blaenwr wedi bod ar dan y prynawn yma. Croesiad peryglis. Owens yn aros. Y bêl wedi dod at Phillips yn y postyn pella. Yr amddiffynwr yn gwneud digon i rhwystro ergyd Phillips. Ond ar ymosodiad unwaith eto yn cael ei greu gan John Owen y blaenwr. Melvin di rhythro'n fer, ond mae Ashley Young yn ei gymryd hon fel arall. Yn seithio'r canol ac oddi ar y linell. Nôl i mewn. A mae chwaraewyr Aberystwyth yn hyrddio popeth. Ond wrth wneud yn troseddu. Gic gornel i'r canol al flic. Wel, dwi'n amau mae Mike Williams oedd ar y linell i Llandudno yn bachu honna. Gachu be dîm ar ôl gwastraffu cyfle i ddod yn gyfartal. Jones. Pêl dda. Symudiad gwych gan Wade i gasglu'r bêl. Aros am gefnogaeth neu ryw symud yn y canol. Wade yn parhau. Gwaith da. Cymanu pêl wych i'r canol. Declan Walker yn cyrraedd. Y peniad yn erbyn yr amddiffynwr ac yn erbyn braich yr amddiffynwr. Mae'n gicwr smotyn, meddwl Bryn Markham Jones y dyfarnwr. Ail gicwr smotyn yn Osweth. Declan Walker ag Aberystwyth y tro yma yn rhwydo. Dim am eieth. Bron a hollti'r rhwyd. Ac mae Walker yn sgori 7 o'r tymor. Cic grydd fan hyn i Aberystwyth cyn yr hanner. Declan Walker yn benderfynol o daro hon. Fe afeilodd yn y bêl yna yn mynnu taw fe yn unig oedd yn mynd i gymryd y gic grydd. Ac un peth ar ei feddwl esif ergydio bell. Yn y cyfamser, Aberystwyth yn ymosod eto. Phillips i'r canol. John Owen! Sgorodd e o fewn munudau o gychwyn yr hanner cynta. A bron iddo fe rhwydo o fewn munudau i'r diwedd hefyd. Williams, o dan bwysau. Gwaith da gan Llandudno yn symud y bêl at Danny Hughes. Eisiau cefnogaeth. Peth ar y tu fas iddo fe. Cyfle fan hyn i Baines. Bêl beryglis ar hyn wyneb o gol! A mae Williams wedi dwy'n un yn ôl. Mark Williams yn dathlu o fewn 2 funud o ail ddechrau'r gêm. Ond pas effeithiol i lawr y dde a'r croesiad. Yn un peryglis ond fe ddyle mylyc y golwr dwi'n credu fod wedi delio hwnna. Ac mae yna lygedyn o obeth i Llandudno. Gornel gan Llandudno yn agos am y mylyc yn gorau dyrnu honna mas. Fe roedd hwnna'n cymanu mewn i'r rhwyd. Nôl i'r canol gan Jones. A'r peniad. Ddoi lathen i ffwrdd o'r gôl. A rhywsut mae Danny Shaw yn gosod hwnna'n llydan. Shaw. Uchel tuag at Mark Williams. O, Alan yn methu, a mae cyfle fan hyn i Hughes! Yr ergyd yn beryglis. I ni gwybod fod Danny Hughes yn gallu sgori goliau anhygoel
Walcott mas. Penniad da, Phillips dros i ysgwydd. O, mae'n gamsyniad yn y cefen gan Shaw. A mae Hobson y tu ôl i'r pedwar cefen. Hobson yn erbyn y golwr! A Lynch yn achub Llandudno am y tro. Yn cadw i dîm ond un gol ar ei ôl i. Melvin, gwaith da. Camsyniad yn y cefen. Phillips yn trio manteisio arni. Malcolm Melvin, y chwaraewr bach celfydd, yn taflu bêl ar blat i Hobson! House yn sgori. Mae Toby Jones sydd yn gallu crymanu pêl bert iawn i'r canol yn trio gwneud eto. Amddiffyn i gwneud i gwaith. Y bêl nôl i'r canol, Mike Williams yn troi y bêl yn rhydd ar arbediad ar y linell gan Mullock o ergyd Sam Hart. A'i dyna oedd y cyfle i Llandudno 2 pwynt yn hwyr yn y gêm. Wed, trio cadw'r meddiant. Fwy nag unrhyw beth. Hobson o, gwaith da. John Owen yn rhythroi'r Cwt Cosby fan hyn. Owen yn parhau. Hobson, tair i un gêm drosodd. Crediad gwych gan John Owen i lawr y chwith. Mae e wedi bod yn arbennig y prynhawn yma. A'r bas ar blat i Hobson. Mae'r cawr yn sgori a sicrhau'r fuddugoliaeth i Aberystwyth. A great, huge win for us. I thought the lads were outstanding, and we made this place a bit of a fortress now, and it's proved again tonight that we're scoring goals at home and we're looking good. Matthew Williams, is it fair to say you lost that game in the first half, maybe? Well, going down after 4 minutes, thought the lads struggled to react in the right way. After 4 minutes, a bit of a sucker punch. After about 28 minutes, 30 minutes, put a couple of passes together and caused them a few problems. But the key moments in the game tonight, fell to them. They took their chances and we didn't. John Owen, gol a creu'n tipyn o gêm i ti yn bersonol? Oedd, mae dda chwarae byn cwyn i glwb, felly o'n eisiau rhoi performance fewn, ond na mae'r tîm gyd i weithio'n galad a enwedig ar ôl siomedig oedden ni wrthos dwytha, oedd rhaid i ni cael y result, felly mae pawb yn hapus. In terms of the league, it's the old cliché, is it? Every game as it comes? Well, every game's a cup final. This was a huge game tonight. We knew we had to get 3 points after losing last week at Barry, so we'll just take one game at a time. We've got Prestatyn here next Friday, which won't be any easier, so we'll work on that and hopefully we can get 3 points there.